Күндү ааҕааччылар, бу соторутааҕыта Саха бэчээт тэрилтэтэ саҥа альманаҕы таһаарда, Саха саргыта диэн ааттаах. Бу альманахха Саха сирин автономияны ылбыта 100 сылыгар уонна бу Россияны кытта холбоспуппут 390 сылыгар ананна. Маныаха бу биһиги автономияны ылыахпыт инниттэн государственноска уонна бу Россияны кытта доҕордоһон бииргэ элбэх Россия сайдыытын туһугар оҥоруубут туһунан киэҥник сырдатылынна. Манна бу тиийимтиэ тылынан суруйуллууга бастакы президеммит Михаил Петрович Николаев кэс тыла Айсен Сергеевич Николаев интервьюта уонна Александр Жирков Ил Түмэн вице-спикерэ бэйэтин ыстатыйата элбэх народнай суруйааччылар уонна учуонайдар ыстатыйалара таҕыстылар. Онон күндү ааҕааччылар бу биһиги ханна баҕарар ыччаты үөрэнээччилэргэ бэйэбит Сахабыт сирин историятын уонна былыргы олоҕун-дьаһаҕын хайдах курдук баҕалаахтарын туһунан кэпсииргитигэр уруокка ыытарга даҕаны туһаныаххытын сөп саха тылын учууталлара, история учууталлара. Онтон бу билигин сүрдээх информационнай сэрии кэмэ буола турар. Маныаха биһиги былыр-былыргыттан күүстээх төрүттэрдээхпитин силиспитин, мутукпутун хайаан даҕаны оҕолорго аахтаран, биллэрэн, ханна да тиийдэхтэринэ биһиги сахаларбыт былыр-былыргыттан сайдыылаах омукпут диэн кэпсииллэригэр баҕарабын.